all the crooks laundering money through Swedbank will get away. And I think it's sad that the truth won't win. I'm not surprised, but I think it's sad. Sel nädalal taas lahvatas Swedbanka rahapesuskandaal. Aktuaalne kaamera käis Stockholmis Swedbanka aktsionäride üldkoosolekul uurimas, kui roostes Swedbank on. Sellest kõigest vähemalt pühapäeval saates Aktuaalne kaamera nädal.